Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masa 1 dap nawng daju ginra hta March shata 16 ya jahpawt hkying 8 AM kaw nna shana daw hkying 1 PM daram du hkra, Nabram, Kagam, Sama, Pungling, Shanghkawng bum ni hte Wa Bem bum kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap ni kawn, KIA hpyen hpung ni nga ai U Hkai Hkyet maga de 120, 105 mama ngu maram lu ai laknak kaba ni 100 jan lang hte kaga laknak kaba si ni kap bang ai lam chye lu ai. March shata 15 ya shana daw hkying 1 minit 50 kaw nna, hkying 2 chyen PM aten daram du hkra, Myen hpyen gumshem dap ni kawn KIA hpyen hpung ni nga ai U Hkai Hkyet post de 120 mama ngu maram lu ai laknak kaba jahku lang kap bang ai re hte, Kinsa Kawng Shingdu kaw nna mung, 60 mama ngu maram lu ai laknak kaba 15 lang kap bang ai lam nga ai rai nna, dai ginra hta Myen hpyen gumshem dap ni laknak kaba matut manoi kap sharu bun ding yang naw rai nga ai sha n-ga, sanat kaji kaba hte mung kap gasat ai lam nga ai nga nna, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai. KIA masa 1 dap nawng daju ginra de Myen hpyen hpung ni matut manoi naw htu shadut lung nga ding yang re sha n-ga, gasat gala majan ni mung matut manoi byin nga ai lam shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai.